Ma breur ha ma zad en deus skrivet barzhonegoù hag choazet 'm eus un gant ma zad hag a zo e anv Va lezit da vont hag a zo ur seurt rimadell, ur ganaouenn berr ma 'peus c'hoant. Ur rimadell ma c'houlenn ar paotr bihan pe ar plac'h vihan n'ouzon ket piv 'oa debriñ buan deus taol peogwir n'eus un emgav gant kregin ar mor. J'ai la chance d'avoir mon père et un de mes frères qui ont écrit des poèmes et donc j'ai mis les deux en musique. La première est une comptine où l'enfant demande à sa mère de, de pouvoir quitter la table rapidement parce qu'il a un rendez-vous avec les, les coquillages de la mer. Et la deuxième, an, an eil a zo ur varzhoneg gant ma breur Tudual hag ennañ e kont pegen plijus eo kaout hor bugel bihan en-dro deoc'h hag penaos evitañ e vo diaes war-lerc'h pa ne welo ket ken e blac'hig vihan en-dro dezhañ. Donc la, la, la deuxième chanson, c'est une chanson de Tudual, un, un poème de mon frère, où il raconte euh, ce qu'il apprécie, dans, ce qu'il trouve extraordinaire dans, dans la vie avec un petit enfant, donc avec sa petite fille qui avait 4, 4 ans. Et il se demande euh, à la fin de la chanson comment il va faire pour, euh, pour vivre après. Echu omp da zebriñ buan ha va lezin da vont mammig. Echu omp da zebriñ buan ha va lezin da vont mammig. Bezañ 'm eus un emgav gant bili perlez an aod, re uhel war mor tuchant emañ o tiskenn. Echu omp da zebriñ buan ha va lezin da vont mammig. Echu omp da zebriñ buan ha va lezin da vont mammig. Ouzh va gortoz zo vrinigenn gant he gwaz hag he bugale. Ouzh va gortoz zo vrinigenn gant he gwaz hag he bugale. Echu omp da zebriñ buan ha va lezit da vont mammig. Echu omp da zebriñ buan ha va lezit da vont mammig. An eil, donc la, la deuxième de mon frère Tudual, c'est Din-me da vinc'hoarzh aelig. Din-me da vin c'hoarzh Elling, skiltr strak da c'hoarzh 'vel an heklev, edon ma c'halon betek beg ma izili riellen, da gomzoù babig, da fentigelloù diboell, nemedout-te 'vit o c'hompren. Nemedon-me 'vit o c'hlevet da zaoulagad bliv o riboulat en da benn 'vel div ganetenn begig larjeien gant rodoù kreionoù glas-melen ha ru ma c'hewlirzh en dime war kas kuit ur goumoulenn zu diwar ma zal-roufenn. Fiañs 'peus c'hoazh ennon Trest on Yves Penn-Olifant a ouian ober kontañ un istor 'vit ma teuio ar c'housker staget da vlev splufet ma furlukin bihan dizant diarc'hen war ar vein Penaos e rin-me pa ne welin mui boudig drant ma c'halon azeet war pazenn uhel an diri ur banner o sklêrijennañ. He daoulagad kousket, he daoulagad kousket, Din-me da vin c'hoarzh elig, Skiltr strak da c'hoarzh 'vel an heklev, E don ma c'halon.